Lan Palungguh Cokor I Déwa terus, terus, terus medal, Ratu. Iwasin, iwasin, ih, sapamedal Ida Anaké Agung. Makejang kadi rasa sih kéto nah. Luir sang Narayana tira pura swasana pangasakan citendriya. Tuah saja nana. Kadi Sang Hyang Narayana, Sang Hyang Wisnu, Semana, Semana, sing kéto. Kabinawa sih kéto. Wéh, kabinawa. Ngalonila jemawa sakia seraba. Matur, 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 matur. Nah, parekanate jagat dua, paman malin kateki-teking ning werdah, kéto tel pawecanan Ida. Tuah saja nana. Inggih, napi, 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 Ratu. Sampun siap. Sang Maraga Wikan sing kéto nan. Satwaluya cara kalukat dening asta bungku, kalukat dening geni nglayang, segalang rasa galang mapadang sing kéto. Nawak, nawak titiang matur, Ratu. Dong dados jangyang jangel kadi sapamargin Palungguh Cokor I Ratu, menawi té wénten kawacana durus telang ring sikian titiangé ping kalih pianak titiangé werda. Pati pisan, Ratu. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Né jani ada lantas titah Ida Betara Rama, pangkapining Ida sesuunan Sang Anoman, mangdané sida nyugjugin linggih rabin Idané Sang Sang Janaki, Déwi Janaki. Natasang sih kéto, nah. Nggih. Nggih, durus, nah. Sawiréh né jani patepuk satruné, patepuk musuhé, dija genah Ida Sang Diah Sita, ditu di Alengka.